Nyang peurtama sekali, di keutika geutanyoe tameuuroe raya Aidil Adha, nyang peunteng bagi geutanyoe adalah hablum minallah. Beugét hubungan geutanyoe deungon Allah. Nyan peunteng that. Kiban cara geutanyoe peurbaiki hablum minallah? Di keutika datangnya Aidil Adha, deungon cara geutanyoe meulakukan amal ibadah keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kalanya ibadah nyan ibadah wajéb ataupun ibadah sunat lain dan sebagainya. Toh contoh ibadah wajéb, seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Maka di keutika hari keubahagiaan neubri di Allah keupada geutanyoe, hari keuseunangan Allah neujok keupada geutanyoe, di keutika geutanyoe tameuseunang-seunang, tapeubahagia-bahagia droe teuh bak buleuen nyang sangat mulia nyang neujok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, bék tuwoe geutanyoe teuhadab ureuëng nyang bri keubahagiaan keupada geutanyoe. Sabat meunoe, Teungku. Ladôm geutanyoe watée ka uroe raya, Teungku, bak tajak-tajak meu'en, Teungku, seuseumayang tinggai. Ladôm, Teungku. Laloe tajak meuuroe raya keunoe keudeh, tajak wét-wét meusaboh nyan bak teumpat-teumpat wisata peulalée até, peuseunang mata. Laloe bak tameuduek-duek tameupeugah-peugah haba. Bak tajak meu'en uroe raya bak saboh-saboh nyan leuhô tinggai, asar lewat, magrib bak jalan, lain dan sebagainya. Padahai di keutika keubahagiaan neubri di Allah keupada geutanyoe, ingat soe nyang bri keubahagiaan nyan keupada geutanyoe. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nyang peunteng sekali di keutika Aidil Adha neubri di Allah keupada geutanyoe, hablum minallah. Perbaikilah hubungan geutanyoe deungon Allah.